Салам алейкум. Слушай, братик, я сейчас знаешь, в какую историю попал? Мы сейчас сидим, ты, может, отдаленно слышишь, на заднем плане играет музыка. Вот, слушай. Короче, мы сидим с родными людьми, с родственниками. Здесь есть музыканты, которые говорят за культуру и все остальное. Короче, тост был за культуру, за нашу, за все остальное. И я, рассказал историю. В конце я закрывал этот тост. Я рассказал про то, что я знаю стихотворение. И рассказал историю. А чтобы ты понимал, мой отец сейчас здесь со мной. Я рассказал историю, как мы познакомились, про фотографию, когда я, помнишь, твоего отца фотографию, тебе показывал. Сказал, что я единственное стихотворение знаю, я грузин, на грузинском, благодаря моему другу, чеченцу. أقو ناوس تاني لا تشوشة سأرزين تواق توشين لا تسوقو تجوز سنتاني تعزودا يو إيش توشين تهدول دعدو يدقش لا دعدو يدكرش يو حيوها وغي ناخش دوش أولتو توشين لا ناخش دو كروش شي زوتشو إيش مجوا شتر إيش ناخش بون لا تبشر إيش تيوين ورشاشون غير بركل أو تيوين ورشاشون شاشو شو أوجات دوشون كروش لا شاشو شين دقة ديشو ناخش قام شين ناخش قام تو شونا وصل دينا وشين أريانس كروش لا شوشي أولك حجنا ويس ديل ريس خيلشون بوش لا شو بركلش بيسو خوشون نراويتش ديل وزلو صديق زوزدوش لا ما شاء الله شو خاص تيشو ديسو الله عدالة دائما اشتقدوس أنا دكتي يوم لا الدنيا إن شاء الله علي الله يلقى من وزن ده